আমাদের মধ্যে এবং সেন্ট্রাল হলের, সেন্ট্রাল টিডাব্লিউ কমিটির নেত্রী মাননীয় মেরি দেববর্মা, আমাদের সেক্রেটারি অমিত এবং আমাদের political district TW secretary মাননীয় সরলা দেববর্মা, আমাদের টিডাব্লিউ সুরমা ব্লক কমিটির প্রেসিডেন্ট বিন্দুরানী দেববর্মা এবং আমাদের খোয়াই political TW secretary মাননীয় লুসি হালাম এবং সবাই। Long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Bubagra Tipra Mothai স্বাগতম! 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 রাজ্যের আইন প্রতিমন্ত্রী দলে দলে তিপ্রা মথায় যোগ দেন। যোগ দেন, যোগ দেন। দলে দলে তিপ্রা মথায় যোগ দেন। যোগ দেন, যোগ দেন। Tipra Motha long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. TCF long live. Long live, long live. Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Bubagra ki! Jai! Tipra Motha! Jai! Tipra Motha! Jai! অসংখ্য অসংখ্য ধন্যবাদ এবং সবাইকে আমাদের তিপ্রা মথা দলে স্বাগত। আপনারা কোন দল থেকে আছেন? আমরা বিজেপি সরকারের কাজই করতাম। অনেক আঘাত যন্ত্রণা পাওয়ার পরেই আমরা বিজেপি ছাইড়া আমরা এখন আমরা তিপ্রা মথার দলে যোগদান করছি আজকে। তো এখন তিপ্রা মথার কাজই করমু। আপনারা কোন পার্টি, কতজন এবং আমরা আজকে এমনিতে তো কাগজে কলমে আমরা প্রায় 30 পরিবারের উপরেই আছে, ভোটার প্রায় 60-70 হইব আনুমানিক। তো সবাই যদিও সামনে আইছে না, একটু আড়ালে আড়ালে রয়ে গেছে। তো আমরা মোটামুটি 10-12 জন সামনে আইছি। Tini BJP supporter no borok. BJP oboni swkang to bibhinno dol tongmani. Hingke BJP jokhon 18 salo phaikha jotono BJP Tripura ni. Tiprasa, Wansa, Thuruksa, Muslim. Tabuk je jera kotthor BJP, asli BJP rok se tabuk chwng bai join khai phaikha. O elaka wngkha iko Santi Bazar. Borok tai kiriliya. Tai thoge bo manliya, kibo kiriliya. Borok nijeso isshagoto chwng kuno borokno saya. Borokno humki bo riya, sibo sikriya. Boni je isshagoto borok phaikha, tabuk BJP o. Tini je 31 voter, 31 family phaikha, voter onek tongo, kintu kisu songkha kasokha borok. Bibhinno sikri mukri khai borokno kasokha. Kintu i Santi Bazar tai painani tai bisi din kwrwi, Santi Bazar all over phainai chwng bai. Ebo simiya, Selama bo same to same. Selama jedin joining ongnai, ophuru taibo bishal ongnai. Chwng sirif Selama elaka o chwng 20 ba 25 poribar BJP tonnai, baki jotto Tipra Motha join khainai. Abo chini asa. Acha, busuk family tei busuk voters? Tini 30 family, 34 voter. 23 বিধানসভা নির্বাচন সামনে, এই নির্বাচনকে সামনে রেখে আপনারা কিভাবে প্রস্তুতি নিচ্ছেন? দেখেন, আমরা প্রথমত বলি, আমাদের মহারাজা এই রাজ্যের মানুষকে মুক্তি দেওয়ার জন্য, বিশেষ করে এই রাজ্যের হারিয়ে যাওয়া গোষ্ঠী, হারিয়ে যাওয়া জাতি, জনজাতি, পিছিয়ে পড়া অংশের মানুষকে উদ্ধারের জন্য, তাদের অধিকার রক্ষার জন্য যে লড়াই মহারাজা শুরু করেছিলেন, আজকে সারা রাজ্যের মানুষ স্বপ্রণোদিতভাবে এই মহারাজার দলে অংশগ্রহণ করে মহারাজার যে আদর্শ, মহারাজার যে মানুষের জন্য পরোপকারী যে নীতি, এই নীতিকে সমর্থন জানিয়ে দলে দলে মানুষ আসছে। কেমন সাড়া পাচ্ছেন আপনারা? আপনি আজকে শান্তির বাজারে দেখলেন, এই 46 সুরমা বিধানসভা কেন্দ্রের নাভি হচ্ছে শান্তির বাজার। শান্তির বাজারে এত বড় সভা দিয়ে আমরা শুরু করতে পারবো, আমরা আসলেই ভাবতে পারিনি। আমার পাশে যারা রয়েছেন, আমার এই ভাইয়েরা, মন্টুদা, পিন্টুদা, এই দাদা যারা রয়েছেন, তারা আমাদেরকে ডেকে এনেছেন। কোথা থেকে আমার ফোন নাম্বার ওরা জোগাড় করেছেন আমি জানি না। ওরা ডেকে ওদের এক জায়গায় বসে আমাদেরকে বলেছেন যে আমরা আজকে আমাদের এই যে সুরমা বিধানসভা কেন্দ্র এবং ত্রিপুরা রাজ্যের অবস্থা খুব খারাপ, ভয়ানক পরিস্থিতি। এর থেকে মুক্তির জন্য আমরা একজন মুক্তিদাতা হিসেবে পেয়েছি বুবাগ্রাকে, মহারাজাকে। আমরা স্বতঃস্ফূর্তভাবে মহারাজার দলে যোগদান করতে চাই, আপনারা আমাদেরকে সুযোগ করে দিন। আমরা দুহাত বাড়িয়ে দিয়েছি এবং আজকের এই সমাবেশ শান্তির বাজারের মতো জায়গাতে এই সমাবেশ প্রমাণ করে যে আগামী বিধানসভা নির্বাচনে তিপ্রা মথার জয় সূর্য উঠে গেছে, কোনো অবস্থাতেই তিপ্রা মথাকে রোকা যাবে না। 23-এর বিধানসভা নির্বাচনে আমরা অবশ্যই আমরা এককভাবে সরকার করতে পারবো, এরকম বিশ্বাস আমাদের মধ্যে এখন রয়ে গেছে। বিগত সরকারের আমলে কেমন সাহায্য পেয়েছে সাধারণ মানুষ? সাহায্য বলতে আমি এই সুরমা বিধানসভা কেন্দ্রে কিছুদিন যাবৎ ঘোরাঘুরি করছি, যদি সুযোগ থাকে একদিন আপনাদেরকে নিয়ে যাব। আমি বলবো, এরকম শিক্ষা আমাদের মহারাজা আমাদেরকে দেয়নি, আমরা মিথ্যা কথা বলতেও চাই না। 80 বছরের বৃদ্ধা, 90 বছরের বৃদ্ধা, 102 বছরের বৃদ্ধার ভাতাগুলি কেটে দেওয়া হয়েছে। এই মানুষগুলি এই ভাতার উপর নির্ভর ছিল। আপনারা সুরমা বিধানসভার আনাচে কানাচে ঘুরে দেখবেন, 1 কিলোমিটার রাস্তা সুরমা বিধানসভা কেন্দ্রে পাকা করা হয়নি, একটি টিউবওয়েল নতুন করে বসানো হয়নি। বিজেপির কোনো নেতা, শাসক দলের কোনো নেতা বড় করে এই কথাটা বলতে পারবেন না। আমরা কিন্তু মানুষের কাছে যত না যাচ্ছি, তার চাইতে বেশি মানুষ আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করছে। এটা ত্রিপুরার যে ইতিহাসে একটা নতুন ঘটনা। আমি আপনাকে মোবাইলটা এখন দিয়ে দেবো, আপনি দেখবেন কত আননোন নাম্বারে আমার কাছে ফোন আসছে, রোজ আমাদের কাছে ফোন আসছে। আমরা এখনই সভা শেষ করছি, মানুষ বসে রয়েছে আমাদের জন্য, আমরা যাবো আরেক জায়গায়, তারপর আরেকটা সভাতে আমরা যাব। মানুষ আমাদেরকে ফোন করে করে বলছেন যে আমরা আর পারছি না, আমাদের রক্ষা করো, আমাদের মুক্তি দাও। আমরা মানুষের কাছে যাচ্ছি। অর্থাৎ এই যে বিজেপি সরকার সুশাসনের নামে দুর্নীতি এবং কুশাসন করেছেন, তার বিরুদ্ধে মানুষ কিন্তু এখন রুখে দাঁড়িয়েছেন। মানুষ কিন্তু আর বিজেপিকে এবার চায় না, যে কোনো অবস্থাতে বিজেপিকে পরিবর্তন করব। এবার কিন্তু বিজেপিকে পাল্টাবে এবং মথার নেতৃত্বে নতুন সরকার করার জন্য মানুষ প্রস্তুতি নিয়েছে। সুরমায়। Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. TISF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Bubagra. Surma o TWF ni naharmung busuk warjak tei Tipra Motha rokni busuk khlai norokni feel wngwi tong tabuk? Belai kheno tongthothok tini, belai kheno khakchango, belai kheno tongthogo. Tamni bagwi hinba chwng tini chini pahar area chwng joto moi ribaikha, chas ribaikha, chini Tiprasa rok hwnkhe tai kebono phano chwng tai sanani nangliya, chini Tipra Mothani kokno, Bubagrani hamjakmanino, Bubagrani thansano, aboni yagulo chwng tabuk sohor tolio chwng phai sokpaikha, tini Santir Bazar hai kaisa sohor jagao chwng tini kaisa program khlai mankha, belai kheno khakchango, tai tamoni bagwi tongthogo, 30 family wanjwi voter, 30 family 70 jona voter chwng tini oro mankha, aboni bagwino chwng tini khakchango tongthogo, chwng lamsogo, chwng pal baksa khe samung tanglainai, jotono borok TCF ni wngwi akonoi tini oro organize khlaikha, YTF ni wngwi chini sikla rokni phan tini chwng oro phunugwi manlaikha, aswkno hambai. Norokni bwrwi rokni bisingtwi busuk bahai naharmung norokni 2023 o busuk step nalaijak norok? Chini bwrwi rok khai to obo sai se lab kwrwi kha. Bwrwi rok pura aswk khlaiwi active. Tabuk sak porjonto phung 6ta ni simi nongkhormani bwrwi rok tabuk prai hor 7ta bajiwi tongo. I jorao porjonto chwng tabuk bo active khlaiwi chwla rokno bataiwi chwng samung khlaiwi tongo. TWF Surma, 46 Surma ni wngwi. 2023 o kwplai wngnai hinwi bahai norokni asa tong? Chwng 2023 o jesa khlai phano chwng Tipra Motha sorkar gothon khlainai, abono chwng swmai tanglaijak, chwng khlainai khlainai, abono chini swmai, chwng Tipra Motha phaiwi tongo, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ke! Jai! Tipra Mothano! Bubagra ke! Jai! Tipra Mothano kwplai wngnai hinwi bahai khe norok sai mankha? Chwng saimano borokni je asas, chwng door to door program o thango, jotono chwngno hamjago. Chwng tongo norok bai baksa, tini pahar oncholo to tongo no, sohor basi rokbo chwngno phone ni bisingtwi saharwi tongo. Chwng norokni loge tongo, chwng phai tongo, norok bai tongo hwnwi chwngno asas riwi tongo. Aboni bagwi tini proman khlai rikha oro Santir Bazar bazaro wanjwi bodolni 30 family phaimani yagulo chwngno tini oro proman khlaikha. Amotwi khlaino bwsa bwsa chikon chikon khlaibo chwng kwbangma door to door program, uthan sobani bisingtwi chwng khlailai tonglaio. Bwkha belai kheno jogo jogo khlaiwi chini bwkha thangsajak, chwng jesa khlai phano chwng Tipra Motha joy wngnai. Chini obo asa, chwng o asano, chini o target no chwng fulfill khlainai Bubagrani bisingtwi khlaiwi.